tshwana ga go kopane sepe, go a tshwana tlhaloganyo ya me e tletse go ngodiega, go a tshwana mosola ke wa eng, go a tshwana ke tshelela mang, go a tshwana ke tshelela eng, go a tshwana ke a leka go bokete, go a tshwana ga lo bone go imelwa gane. Ke feditse ka tshelo joo. Badiragatsi re batla go kwala ka yona ga e diragalela mongwe ke kgatelelo ya maikutlo, gape ke go swa senkulelela teng, gape ke diritibatsi. Re tlile go bua leng ka kgatelelo ya tlhaloganyo, re tlile go bua leng ka go sa nne rona ka gore ke teng mo re latlhegelwang ke rona. Re tshwaragane le go tshela ka letshogo la go itshupa re bomang, re gatelela tlhaloganyo go nna mo seemong seo re se batlang, re boe re ikgatelela maikutlo go kgotsofatsa merafe. Re latlhegelwa ke gore re bomanga tseo di re gatelelang tlhe di re dire botoka ka gore go neela mongwe tshweetso wa botshelo jwa gago wa go tshelela ga o itshelele.